Wetin dey do you? Wetin you wan do? Wetin you wan do for here? Wetin you wan do? Mommy, I wan kill myself. And you, which one be say you wan kill yourself? Can you imagine girl wey dey down for 7 years, 7 years. Now I wan marry, tell me say you no go marry me again. How much you don make for this life? How much you don make for this life? Omo, I wan die. You know what? People dey make money, dey find woman. You dey woman wey you know for 6, 7 years. You get luck say you never marry am o. You don marry am? Omo, I never marry. Okay, you wan kill yourself. See you. Who you dey even dey deceive? You dey deceive yourself, abi you dey deceive me? You dey deceive yourself. You carry ladder, ladder. You still wan carry. Make I show you how you wan take kill yourself for. You never. Wetin dey do this guy? Make I show you how you wan take kill yourself now. Come, come. Dem send you come. So you wan kill me? Na my hand you go take die. Wait, na my hand you go take die before. You wan kill me? Na my hand you go take die before. Look one pal. You wan kill me? No, I go kill myself. Jesus is Lord. All of them I sent you. Better say, come and join engage that kind of. I live my life.